Hey, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Por acá te saluda Yorda. Bienvenido, bienvenida a una clase más. Bueno, para el día de hoy quiero mostrarte cómo fue que hice un beat para Shakira y Manuel Turizo utilizando solamente plugins nativos de FL Studio. Bueno, antes de iniciar, obviamente voy a dejar claro que este no es un beat oficial, simplemente lo hago con el fin de enseñarte un poquito, un par de truquitos para que ustedes aprendan y también aprendan a usar los plugins de FL Studio. Bueno, entonces, bueno, lo que yo hice es extraer la capela de la canción Copa Vacía de Manuel Turizo y Shakira y empezar a trabajarle como si me hubieran enviado a mí para hacerle un beat nuevo, entonces como yo lo hubiera hecho. Y pues me coloqué el objetivo de hacerlo solamente usando plugins nativos de FL Studio para hacer los sonidos. Entonces, bueno, voy a mostrarles acá paso a paso el par de truquitos para que ustedes aprendan y todo eso. ¿Listo? Entonces, bueno, iniciamos. Bueno, pues la voz no la voy a poder colocar tampoco porque pues el tema del copyright nos afectaría. El beat sí, porque como es un beat nuevo, entonces es totalmente diferente. Entonces, bueno, para iniciar yo lo que hice fue es agregarle una melodía un poquito más para que resalte desde el inicio. Básicamente esa es la melodía principal que vamos a estar utilizando. Esa melodía les voy a mostrar obviamente de dónde fue que la hice. Y está hecha con este plugin que se llama Citrus, que es obviamente del FL Studio, entonces es un sonido muy bueno, me gustó. Lo que hice fue agregarle esta misma melodía en otro plugin con otro sonido. Y ese también es de este Citrus, así que ya pueden ir tomando referencia como este plugin para hacer sus beats de reggaetón. Entre esos dos sonaría de esta manera. Y obviamente le agregué aquí como un snare al fondito. Es como para marcar un poquito del tiempo, solo para agregarle algo diferente ahí. Y ya no tiene nada más. Esa parte va hasta aquí, donde comienza el intro de comienza Shakira cantando. En esta partecita también vamos a ver qué sonidos le aumenté. Aquí cambia un poquito ya más, va dando un poquito más de ritmo de lo que es la canción. Entonces en esta parte que aumenta, aquí aumenta lo que son los acordes de la canción. Que le va dando el movimiento también. Entonces este también lo hice con este, mire que es de FL Studio. Se llama Flex de guitarra y simplemente va marcando los acordes. Entonces, para que lo tengan ahí súper en cuenta, este plugin muy bueno. Y también le esto apoyando la nota principal del bajo. Y este también está con un plugin que se llama Autogun, que también, obviamente, es del FL Studio. Tiene soniditos escondidos por ahí, hay que buscarlos y suena muy bien. Listo, ya suena más grande. Y en esta parte le agregué un lead haciendo esta misma melodía del inicio, pero pues obviamente en otro sonido, que también obviamente es del FL Studio. Este también es del Citrus. Este plugin es muy bueno para tipo de sonidos como electrónica, reggaetón. Puedes explorar ahí. Simplemente esos tres soniditos ya dejan esa parte de la canción. Y aquí en esa parte simplemente va una vocal que les voy a mostrar de una vez cómo fue que la hice, porque le agregué varios pedacitos también por acá en las diferentes partes de la canción. Y esto es súper sencillísimo. Eso lo que hice yo fue tomar una copia ya de la capela que estaba ahí. Lo que hice fue subirle acá el pitch hasta arriba.
simplemente colocarle un poco de efectos y también colocarla en reversa. Eso fue. Voy a mostrarles acá los efectos por aquí. Entonces esta capela está aquí, lo que tiene fue reverb, ecualización, solamente dejando partecitas, y este que le da un poquito de movimiento, Side Chain, el preset, un poco de estéreo. Este plugin es gratuito para que lo busquen por ahí, para aumentar un poco el estéreo, Stereo Touch se llama, y más reverb y listo, no tiene nada más. Simplemente elegí una partecita que me gustara y listo, en cada parte. Y esto le da la entrada a lo que ya viene acá, lo que es el coro. Entonces, bueno, vamos a esta para acá, como está hecho el coro. El coro, súper sencillo. Tenemos acá lo que es este lead, el mismo del intro, que es la parte más, pues, principal, esa parte melódica. Lo que aumenta acá son unos strings. Para darle un poquito más de movimiento. Y esto lo hice también con este plugin Flex. Entonces tiene muy buenos sonidos. Y pues obviamente la guitarrita, el pianito, para marcar los acordes. Y el mismo sonido de acá. Y lo que aumenta aquí básicamente es el dembow. Un buen dembow con fuercita. Y el bajo. Y listo, eso es todo. Simplemente eso y ya suena así. Bueno, si quieren escuchar esta canción completa, yo la subí a mi canal de música. Pues como allá sí tengo copyright, entonces allá no importa. La subí allá completa para que la escuchen como quedó. Incluso le agregué una partecita con mi voz, unos versos nuevos. Entonces, bueno, vamos a seguir acá en esta partecita. Ya simplemente es ir jugando con lo que ya tenemos. Y de acuerdo pues a lo que vaya haciendo la voz, ir experimentando cosas nuevas. Por ejemplo, aquí simplemente quité sonidos y dejé solamente estos dos. Y ambiente con la capela por ahí atrás. Como aquí Shakira canta un poquito más suavecito, entonces bajé el beat. Coloquemos un pedacito, a ver, quizás no nos coja el copyright. Hasta ahí, porque después no nos permiten. Y listo, entonces acá ya sube otro poquito más, cuando ya empieza como a tirar más durito en el beat. Y listo, súper bacano. En esta parte le agregué unas voces mías también, que ahorita no las puedo colocar porque los efectos ya me estaba ralentizando, entonces las apagué. Si quieren escucharlas, van a mi canal, que les voy a dejar aquí en la descripción este video. Y bueno, ya así en esta parte de donde entra Manuel Turizo, aquí le agregué lo que es unos nuevos drums. Con bastante flow, eso simplemente tiene kick, par de snares y ya. Vamos a destaparlo desde acá. Eso tiene, mire, tiene este kick de Tiny. Tiene dos snares. Por acá un shaker. Unos hi-hats. Y un palito de los de reggaetón. Y eso es todo. Y tiene los strings también de acá. La guitarrita, lo mismo de solamente ir jugando con el ritmo. Otro tipo de dembow diferente, ya con otros sonidos totalmente diferentes. Y ya es simplemente ir jugando con el ritmo de aquí para acá, ya es eso. Con el dembow. Ambiente, capela. Coro otra vez. Y listo.
Listo, lo de acá ya es ir jugando, simplemente quitando y agregando sonidos de acuerdo pues a lo que vaya la capela, ¿listo? En esa parte le agregué ya la capela como ahí al fondito durante toda esta partecita para que suba un poquito más el coro. Y acá en el final, también pedacitos, simplemente quité todos los sonidos y la dejé con el piano al final solamente. Terminaría así. Y listo, bueno, en este video era más que todo para mostrarles que pueden utilizar los plugins de sonidos de FL Studio totalmente nativos para hacer reggaetón. Entonces, bueno, si te gustó este video, deja tu buen like, tu comentario. Y si quieres escuchar pues esta canción completa, puedes ir aquí en el link que te dejo en la descripción. Así que muchísimas gracias por haber llegado hasta aquí. Nos vemos en el próximo. Un abrazo.